Day, di kita apo, sa dakam na malagip no pinagpapawitan. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinap. Alistuda lang no pinag-awat ti kwarta. Napakasakit, Kuya Eddie. Apay nga takas jay, gagayam ka kakabsat. Akal alistuda no pinag-awat ti kwarta. Ngayon no day jay, tumawag dalang kumawag basit nga or lang ko ba pangagas ti bannog. Akarigrigat da nga tumawag. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinap. Di da kampoy pibulos i-message sen no ma-receive dati kakwarta kakabsat. Apay nga takas jay, nagrigat ti biag dito yung abroad. Nagrigat ti bakang angot ti kimot ti incheck. Nagrigat ti daldalos ti kimot ti incheck. Tano maawat dati kwarta, yung kakabsat, takal alis duda, kasla tayo la makapugpugtit nga mapan, dito beta, nga kasla kasjay, ti kaalis duda, kakabsat, dati pinagala ti kwarta. Tano maawat na di kwarta kabsat, ay apo bakit lakay, sina-sina tapay lang, unada, taton no sahod manin, ay agsinubyanan pag kumanin kung no sahod, lakay, bakit? Apod, ay tibiyag. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinap. Kasjay ti mapaspasamak, tigiti da duma nga adda ti abroad, gagayam kin kakabsat. Ta may bagak man deje mapaspasamak ti kaaduan. Tawan lat agas ti bannog kuman, di da kampulos i-message sen numaawat da di kwarta. Ure lang agkalkalyo ti ramay may ti kakatrabaho dito yung abroad. Awan la pulos agas ti bannugan. Kita nyo, at ebidensya na eh. Oh my God! Kaya't mi kumamot kayat mi kumamot ay jay ada ti agas ti bannog ay lakay kasjay. Tanong paisada kam la malagip no pinagkaawat ti kwarta. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinapi. May bagak lang ti paspasadas dagiti mapaspasamak ti kaadwan ti abroad kakabsat.